karibu cyane, karibu cyane. Kandi ni byiza kuza mu materaniro uzanye n'urugo, sibyo rero? Hari inshuti yaje imwe zamubwira ngo niwe tunganye igiti, kandi ko ndamubona hano yigeze kumbwira ngo atarashaka ngo yarikishe, ngo amare gushaka ngo baramuhana gusa. Kera ari ukuntu bafotoraga amafoto bakaguhakirishe ukaja kuyihanaguza kugira ngo ubone ifoto. Niko mwene data yarameze atarashaka. None naje kera narikirishe kabisa. Ndashima Imana, sinongera no gufata umwanya wo gushima. Reka shima Imana ko yatwubakiye, Imana ishimwe. Kandi tunashimira abantu bose batubaye hafi bakadushigikira, mwatubaye hafi twarabonye. Imana ibahe umugisha. Natwe aho muzatwiyambaza hose ibyo dushoboye tuzabikora. Imana ibahe umugisha cyane. Ndetse nshima no kuma ko Imana yadukoreye n'itsinda rya Healing. Imana yaratwubakiye, twari dufite amakwe menshi. N'ejo twari turi mu wundi bukwe umurinzi wacu witwa Nyota. Imana iri kubikora gusa. Amen. Imana ishimwe kubw'ibyo. Reka rero dusomisha batagira amahirwe yo kubana na Rumengi, ariko niwe muyobozi wacu, twabanye araturera, turabana turi bato, tugifaranga se, tubana mu buzima nyine bwa bundi ntawuzi ejo uko hameze. Twegereje Rumengi, reka tumusabe ahaguruke, dukomere Imana amashyi cyane, duhaye ikaze cyane. Imana ishimwe ko twongeye guterana turi kumwe nawe. Kurabona abana batarakuze, barakuze kabisa. Ibi ngibi mwabigizemo uruhare. Imana ibahe umugisha, mwarakoze cyane. Mwicarire. Tuzamuri Imana icyubahiro, tuzamuri ibiganza byacu twese. Haleluya! Amen. Ndabishimiye kandi ndabiyegereje. Tugiye kubanza gukora igikorwa kimwe kugira ngo
Hallelujah.
Churanga sepe, churanga tulirimbe. Churanga. Alisikia kelele za watu wengi mno, akaambiwa kwamba ni Yesu amepita. Akapaza sauti kwa nguvu sana akisema, Bwana wa Daudi wewe, Yesu ni rehemu wewe. Wewe wataka nikufanyie nini wewe? Wataka nikufanyie nini wewe? Nikufanyie nini wewe? Wataka nikufanyie nini? Baritimayo, Baritimayo, Baritimayo akapata kuona. Baritimayo, Baritimayo, Baritimayo akapata kuona. Baritimayo, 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 nataka nikufanyie wewe. Ukulima ni raha. Wewe wataka nikutendee nini wewe? Ndivyo ukuli. Wewe wataka akufanyie nini wewe? Nagukijije igicumuro maze agakiza utandukanya n'amahanga guhindura urugo. Turabona kandi semera mu minota nk'ibiri turimo imbere mu reception hanyuma dusirimu. Mpaka lini? Kama nikiwa mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yangu nimekuwa mgeni, haki zetu za msingi nazo zimenyang'anywa, kumbe shetani umekalia mafanikio yangu. Sasa ninasema nimeshatambua, vita nitapigana. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana.